A big hello to my YouTube family. Welcome to Diva Classes. This is Divya Vadvani, and today we'll be discussing the pass criteria that council tells for the students of ISC and ICSC. Okay, so the first thing that the council says regarding the pass criteria is about the pass percentage. A minimum of out of 100, your percentage should be 35 or 33. So 35 is for ISC students and 33% out of 100. 33 marks, a minimum of 33 marks out of 100 is for ICSC students. ठीक है, now this and this how it comes out. ठीक है, तो see the first thing, like in ISC students have a minimum of at least 4 subjects including English. ठीक, like English is your compulsory and the scoring subject. तो 4 subjects should include English and a pass grade in SUPW should also be there. And in ICSC, the 33 marks considers of a minimum of 5 subjects. Okay, like suppose you have a total of 6 subjects, हम तब भी 5 सब्जेक्ट्स लेंगे. 7 सब्जेक्ट्स हैं, हम तब भी 5 सब्जेक्ट लेंगे. सिमिलरली हेयर ऑल्सो इफ़ यू हैव अ टोटल ऑफ 5 सब्जेक्ट्स और अ टोटल ऑफ 6 सब्जेक्ट्स, वी आर ओनली सपोज टू कंसिडर 4 सब्जेक्ट्स फॉर कंसिडरिंग द पास क्राइटेरिया. इसका मतलब है कि सपोज करो कि कोई एक ऐसा स्पेसिफिक सब्जेक्ट है जिसमें आपके मार्क्स 35 नहीं है. इन केस, टचवुड इट शुड नॉट हैपन, बट इफ इन केस, तो वो पर्टिकुलर सब्जेक्ट को यू कैन एक्सक्लूड, बट यू शुड हैव अ मिनिमम ऑफ 4 सब्जेक्ट्स इंक्लूडिंग इंग्लिश, जिसके जो मार्क्स होने चाहिए वो इतने होने चाहिए कम से कम. Okay, so according to, means in case we divide it as per the marks that you get in your theory and practical part, तो a minimum suppose करो, मतलब rare cases में, otherwise so you get 18, 19, 20 in your projects also, but in rare case if it is only 15 marks in terms of your theory, this practical project portion, ठीक है, तो a minimum of 20 in your theory will also make you pass anyway in your subjects of ISC and ICSC class 10 and class 12. ठीक है, तो this is all for today. अब इसका एक और चीज़ है, one more a document is issued that says the same thing regarding it, तो we'll move towards that only. So the document says here that here we go. The first one is a council's document of ISC that says that here, okay, moving towards this one, that the pass criteria, the pass standard that should be in a minimum of 4 or more subjects, a pass grade of SUPW should be there, और उसके बाद जो पास मार्क्स हैं आपके वो कितने होने चाहिए, वो 35% होने चाहिए out of 100. एंड सप्लीमेंट्री पास सर्टिफिकेट इज़ अ सेपरेट थिंग. जब आपको अपना दोबारा से नेक्स्ट ईयर अगर आप चाहते हैं कि आपको अपना वो जो पास सर्टिफिकेट है उसके अलावा सम मतलब एडिशन चाहिए या कहीं से सम लेवल ऑफ इम्प्रूवमेंट चाहिए, तो आप उसको दैट पास स्टैंडर्ड यू कैन गेट. ठीक है, पास सर्टिफिकेट यू कैन गेट व्हेन यू वांट टू अप्लाई इन 1 or more subjects. Improvement exam separate, compartments are separate compartments, so they had discontinued compartments, but in case it comes back again, so that will also be informed. Otherwise you have another option that is known as improvement exam, जिसमें you can apply in improvement जिसकी एक proper application आती है in June after your results that come in May, and the examinations of improvement are held in July. ठीक है, तो दिस वॉज योर ISC पार्ट. नाउ मूविंग टूवर्ड्स द ICSC. ICSC का दिस इज ऑल्सो रेगुलेशन फॉर 2025 एग्जामिनेशन, जिसमें भी सेम चीज़ें दिखी गई हैं, बस दे शुड हैव अ मिनिमम ऑफ 6 सब्जेक्ट्स. ओके, मिनिमम ऑफ 6 सब्जेक्ट्स है तो हमें एटलीस्ट 5 सब्जेक्ट्स चाहिए. काउंसिल जैसे ISC क्लास 12 का है, अगर उन पर मिनिमम 7 सब्जेक्ट्स हैं, 6 सब्जेक्ट्स हैं, 5 सब्जेक्ट्स हैं, तभी भी दे शुड हैव अ मिनिमम ऑफ 4 सब्जेक्ट्स पास के लिए, इंक्लूडिंग द सब्जेक्ट इंग्लिश इन जनरल मीन्स इन अग्रीगेट. And the statement of marks will be issued to all the
students, the pass criteria for class 10th is 33%, means you should have a minimum of 33 marks out of 100. Okay, so that's it for today. I hope you all have understood. Rest we'll be doing soon. You can mention the queries you have in your this 2025 examination passing criteria. You can also mention any other kind of thing you needed in terms of your studies, in terms of your exams. Let me know. Keep preparing. Best wishes. Thank you.